Give the best for Jesus. Pinatikon ujur di topi nirobean. Horas mahamu salubutna, jala dapotan pasaulian. Shalom Amang Inang dan kakak abang semua. Kami aka remaja haka lebih sepong. Madok mulia teh tuhamu aka amang inang, dohot tuhamu abang kakak sudena. Terima kasih atas partisipasi dan dukungan Amang Inang dan kakak abang dalam kegiatan pengumpulan dana Bible Camp FKKBP Serpong seperti bazar, penjualan map, kaos yang telah berlangsung sejak 28 Mei sampai 11 Juni 2023. Kiranya dukungan yang diberikan oleh Amang Inang dan Abang Kakak bisa menjadi berkat bagi kita semua dan kami anak-anak remaja. Mulialah nama Tuhan melalui kegiatan ini. Oh iya, kami mengingatkan kembali pada teman-teman remaja bahwa Bible Camp kita sudah dekat, yaitu pada tanggal 23 sampai 25 Juni 2023 di Villa Ratu, Pansewati, Bogor. Adapun perlengkapan yang harus dibawa remaja, yaitu Alkitab, peralatan tulis, sepatu olahraga, pakaian olahraga, obat-obatan pribadi, pakaian hangat, peralatan dan perlengkapan mandi, baju untuk 3 hari. Untuk remaja putri disarankan tidak memakai rok, botol minum, dan juga lotion anti nyamuk. Dan barang yang tidak diboleh dibawa yaitu 1. Rokok, 2. Minuman beralkohol, 3. Segala jenis permainan, 4. Handphone apabila dibawa, HP akan dikumpulkan, 5. Benda tajam, 6. Perhiasan. Sampai ketemu tanggal 23 Juni. Dah. Give the best For Jesus. Pinatikon ujur di topi nirobean. Horas mahamu salubutna, jala dapotan pasaulian. Shalom Amang Inang dan kakak abang semua. Kami aka remaja haka lebih sepong. Madok mulia teh tuhamu aka amang inang, dohot tuhamu abang kakak sudena. Terima kasih atas partisipasi dan dukungan Amang Inang dan kakak abang dalam kegiatan pengumpulan dana Bible Camp FKKBP Serpong seperti bazar, penjualan map, kaos yang telah berlangsung sejak 28 Mei sampai 11 Juni 2023. Kiranya dukungan yang diberikan oleh Amang Inang dan Abang Kakak bisa menjadi berkat bagi kita semua dan kami anak-anak remaja. Mulialah nama Tuhan melalui kegiatan ini. Oh iya, kami mengingatkan kembali pada teman-teman remaja bahwa Bible Camp kita sudah dekat, yaitu pada tanggal 23 sampai 25 Juni 2023 di Villa Ratu, Pansewati, Bogor. Adapun perlengkapan yang harus dibawa remaja, yaitu Alkitab, peralatan tulis, sepatu olahraga, pakaian olahraga, obat-obatan pribadi, pakaian hangat, peralatan dan perlengkapan mandi, baju untuk 3 hari. Untuk remaja putri disarankan tidak memakai rok, botol minum, dan juga lotion anti nyamuk. Dan barang yang tidak diboleh dibawa yaitu 1. Rokok, 2. Minuman beralkohol, 3. Segala jenis permainan, 4. Handphone apabila dibawa, HP akan dikumpulkan, 5. Benda tajam, 6. Perhiasan. Sampai ketemu tanggal 23 Juni. Dah.
Huriani Tuhatta, Tapujima Tuhatta, Marhite Ede Sian Bukwede nomor 610 ayat 1 rodi tolu. Tuhan Yesus, sudah melukku di Tuhan Yesus, di hutan aku do Tuhan Yesus, nangolohau sumurute, sai hutun dahon haportibion, silang di Kristus mahuda poton, sai utundahon haportibion, nangolohau sumurute. Tungso adong pena holodoh, alai rohaku sai bersihoh. Tungso adong pena holodoh, dangolohau sumurute. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori, mangoludo binahen ni parsihohoton na marhaporseaon, alay anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sayuru pimahami asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubahen hami silehon-lehon muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramo tihami asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon. Lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akkana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 612 ayat 1 rodi 2. Dahang olo sirang
tangihon hamuma patik ni debata ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unak ko manako. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madobo hepeng nidongan jolma manang mabahen bisuk-bisuk mangala suppon boniaga. Iko si pagadaw ni rohatta do arta nidongan jala siramot tonoton. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lahon mangulahon patiki. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 316 ayat 2 rodi tolu. Tatopo tima dosa tanah godangi dia dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marha porseaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangolu jalan nama dia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nung ngapola hupasisi akka pangalosim songon obun. Dela songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuau ayaw do si paluaho.
Kasangapon madidebatana di gijang. Amin. Mari dehita sian bukede nomor 428 ayat 2 rodi tolu. Pandok ni debatang pasatona baga-baga pasaham di debatang halani para wasaku hati yok Tuhan di tunade Panduk ni debatang pasatona baga-baga pasaham di debatang. Tapai hutihut mama jaha epistel. Epistel dihita minggu sadarion, Ima nadienet sian Jakobus 2 ayat 14-1-17. Tajahama secara responsoria, kami membacaha jemaat nagonop, jemaat Tuhan bacaha ayat nagajil, di ayat naparpudian non rap mahita majaha. Jakobus 2 ayat 14-1-17. Haporsiaon namar pangulaon. Aha magunana ale akadongaku, molo didok halak, di ibana do haporsiaon alay dang adong di ibana pangulaon tarbain hodo haporsiaon ni paluahon ibana Meladong dongan bawa manang buru-buru namar saimara jala huranga di sipanganon siapari. gabe adong namadok sian tonga muna lao mahamu mardame-dame las mahamu bosur hamu alai dang dilehon hamu tunasida narekot di daging aha magunana rak mahitamana Haporsiaoni pesongonido anggo so adong pangulaon na naong mate do hadirion na songoni masahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Mare dehita sian bukuede nomor 732 ayat sada rodi 2. Be
taha tidakkon maha porseautai songon nahina tidakkon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia sianton di parbadia adorang sohabubuhan ido Tuhan di pangumuman ni Silatus namate tarpajal doibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo la hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria nabadi huria hato panhalak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Marede kor gabungan solideo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tatangihon ma suarane titing, jalana diuduti dohot tangyang pangodianon. Shalom. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguan di Bagas Joro, dohot na di patupahon parmingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Laos huhut ma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun, turuas nihuria nama ulang tahun ari tutubu, dohot nama ulang tahun parsari peon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Goar ni mingguta ima minggu paduahon dung Trinitatis. Mingguon 10 Juni 2020 tolu masuk mahita tu minggu paduahon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasitolu sadaon di debata ama anak dohoton di Porbadia. Topik ni mingguon ima Marsi hohot mangulahon hatani debata, setia melakukan firman Tuhan. Titing parbagason, titing parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ima Leonardo Krista Mahardika, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, yanakon ni Amang Yohanes Joko Sudarso, Inang Anastasia Sulistiorini, alamat Jalan Safir 2, Blok D, nomor 15, Perumahan Villa Mutiara, Ciputat, dohot Bella Fristiana Nahapun, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Boruni Amang Delimer Nahapun, Inang Rena Boru Situmorang, alamat Jalan Karet Pedurenan, nomor 240, RT 2 RW Onom Kuningan, Jakarta Selatan. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 24 Juni 2020 tolu pukul siawib di HKBP Serpong, Resort Serpong. Titing parjolo dohot paduahon, neng majalo pasu-pasu parbagason ima murid Risti Panatap Simanjuntak, ruas ni HKBP Estomihi Resort Estomihi Bengkong. Yanakon ni Amangka Simanjuntak, Inang N Boru Silaban, alamat Bengkong Abadi Sada nomor 740 Batam. Dohot Lena Delina Malau, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, Boru ni Amang A Malau, Inang O Boru Manurung, alamat Jalan Kampung Dadap nomor 200 Rawabuntu. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 24 Juni 2020 tolu pukul siawib di HKBP Estomihi, Resort Estomihi, Bengkong. Namar jamita di parmingguon arian pukul 10 sadawib, ima pendeta Monang Silaban, nasida pendeta pensiunan HKBP Jala tinggal di Serpong. Berubaon ni nomor rekening Bank HKBP Serpong. Rapot parhalado nunga manolopi parubaon ni nomor rekening gereja HKBP Serpong. Parubaonon mardalan ma efektif sian tanggal 10 sia Juni 2020 tolu. Dohoton pinabotohon ma nomor rekening Bank Negara Indonesia BNI HKBP Serpong 00 sadawalu tolu 07 262 atas nama Huria Kristen Batak Protestan. Dipangido gomos asa sude ruas boy mamake informasion tuaka sistem perbankan na dipake. Asa sude ulaun perbankan si bahenon si lehonon dohot pelian namar pardomuan tu HKBP Serpong boy mardalan dohot denggan. Kode kiris ni rekeningon songon natarida di layar. Rekeningon ma nagabe rekening utama resmi HKBP Serpong namanggatihon rekening na terdaftar di MyBank. Marhite titingon pinabotohon ma tusudehita pamasaon ni huriata mamuse ulaon marsijalangan ruas dohot parjamita nang liturgis dung sipul parmingguon. Ima songon namasa adorang tiki so pandemi.
ulaon tamulai ma muse sadarion Minggu 10 Juni 2020 tolu. Alani i disosoi sude ruas par minggu. Asatong mahudul di hudulanna paima parjamita dohot liturgis jongjong di inganan marsi jalangan. Pemekaran Wik Kanaan. Rapat Parhalado HKBP Serpong Selasa 10 Juni 2020 tolu nunga satolop jala manotopon pemekaran Wik Kanaan. Pemekaranon di Patupa Hobar tu rencana strategis HKBP Serpong 2020 tolu 2020 walu. Gabetolu Wikma mekar Wik Kanaan. Ima Wik Kanaan, Wik Efrata dohot Wik Nazaret. Pemekaranon efektif mamuka sada Juli 2020 tolu. Ibadah pembukaan katekisasi Sidi. Partangyangan pamuhai katekisasi Sidi tahun ajaran 2020 tolu 2024 nang di Patupa di hari Sabtu sada Juli 2020 tolu di Gereja HKBP Serpong. Gereja Manosoi asa sude parguru malua dohot na tua-tuana parsidohot di partangyangan pamuhayon. Pakobasion partangyangan Wik. Parhalado Manosoi sude ruas ni huria di Ganuk Wik asa dihabur juhon madohoti partangyangan Wik. Songonon ma hatotuan partikian di partangyangan di Ganuk Wik na dibuka pukul 20 Wik. Na parjolo Rabu 21 Juni 2020 tolu di Wik Ebenezer tuan rumah keluarga Guru Putra Tampu Bolon Inang Hotlinawati Siahaan, keluarga Nyonya Rosdiana Sibuya Boru Tampu Bolon, keluarga Riston Yusuf Lumban Tobing Inang Omi Wibowo Sibuaya, keluarga Riko Tampati Tampu Bolon Inang Hartauli Simanjuntak, alamat Pakulonon RT 0502 Kampung Baru Selatan. Rabu 21 Juni 2020 tolu di Wik Philadelphia. Nama Jabui keluarga calon Sintua Asbotoga Torop Inang Meliana Manalu, keluarga Osen Manalu Inang Dewi Sartika Borusi Hombing. Alamat Taman Anjelir Blok C Tolu nomor 2 RT 10007 Kelurahan Cikokol Kecamatan Tangerang Kota Tangerang. Kamis 22 Juni 2020 tolu di Wik Jerusalem, nama Jabui keluarga Lambok Parulian Hutapea Inang Mary Angelina Situmorang, tatap muka di gereja. Kamis 22 Juni 2020 tolu di Wik Kanaan, keluarga Nyonya Jojor Kamsia Roma Ihot Borusi Hombing sekaligus penghiburan, keluarga Manahar Gultom Inang Rosenti Borusi Litonga, keluarga Suryo D. Gultom Inang Veronica Boru Opusunggu, alamat perumahan Green BSD Cibogo Permai, Blok B Tolu nomor Tolu, RT RW 1102 Cibogo Cisau. Kamis 22 Juni 2020 tolu di Wiksion, nama Jawi keluarga Utan Halomoan Sitorus Inang Irene Dame Tiorian Boru Sarumpait, alamat Bukit Teras Golf, Jalan Teras Golf Opat, Blok D 15, Saat Rodi Saplonom BSD. Hayason dot pasangapon pengaturan di parkir di HKBP Serpong. Gereja Mangido dohot gomos asa sude ruas naparjolo. Mangoloi dohot padalan sude aka aturan lingkungan na adong di Blok O, T, dohot U. Dang mabolokon aka sampah di gereja dohot di area lingkungan Blok O, T, dohot U. Sangap ma tabayan sude aka petugas parkir, jalatai hutom mana sude aka panuruon arahan ni aka petugas, asature mardalan aka namardomu tu parkiron. Gereja Manosoi asa sude parhalado dohot ruas unang mamarkirhon mobil manang motor di lobi gereja. Aka ulaun ni HKBP Serpong nanaing di Patupa na Parjolo, Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2020 tolu di Patupa di hari Jumat sahat tu hari Minggu tanggal 20 tolu sahat tu 25 Juni 2020 tolu maringanan di Villa Ratu Pancawati Bogor. Asadenggan ulaun Boima Tapamanat di hari 20 tolu Juni 2020 tolu
nunga marpungu di gereja salabatna pukul 5:30 WIB asata argahon ma akatiki. Mabuan aka haperluan songon nong dipatolhas di grup WA remaja HKBP Serpong. Di parade panitia do sarapan laho berangkat. Doa subuh naing dipatupa di hari Sabtu 24 Juni 2020 pukul 6 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Seminar kesehatan Save Fit Your Spine manang menjaga kesehatan tulang belakang. Seksi Kesehatan HKBP Serpong rapak dohot Rumah Sakit Premier Bintaro naing patupas seminar kesehatan di hari Sabtu 24 Juni 2020. Materi ni seminaron ima Save Fit Your Spine manang menjaga kesehatan tulang belakang. Seminar dipatupa di Gereja HKBP Serpong, Ruang Deborah, Esther Dohot Azaria. Ulaun dibuhai pukul sia WIB, Rodi pukul 12 WIB. Retreat Sekolah Minggu HKBP Serpong 2020 kelas 4-5 Dohot Onom SD. Naing dipatupa di hari Sabtu Dohot Minggu tanggal 8 saat Rodi tanggal sia Juli 2020 maringanan di The Agape Meeting and Conference Gadok. Parheheon en HKBP Serpong naing dipatupa di tanggal 12, 10 tolu, 10 sia dohot 26 Agustus 2020. Bazar Parheheon en HKBP Serpong naing dipatupa di hari Minggu 25 Juni 2020 tolu, sidung parmingguan pukul 8, dohot parmingguan pukul 10 sadawib. Pendaftaran katekisasi Sidi dohot tahun ajaran 2020-2024. Gereja HKBP Serpong naing mamuhai pendaftaran katekisasi Sidi tu tahun ajaran 2020-2024. Tusude bajar-bajar nong marumur sautik nasab 4 tahun. Boima di pasuraton natorasna madohoti katekisasi Sidion. Pendaftaran ditutup Minggu 25 Juni 2020. Songonima suarani titing di mingkuta sadarion, tajaha matiting dohot laporan parhepengon, naung disagihon marhite grup WA, asataboto hatorangan nau papit disude akka ulaon. Tapa sadarohata martangiang mahita. Ale amang pardenggan basa, di bagasan uduk dohot serep niroha, martangiang hamisude na pungu di joromon. Tadda nilas niroha, dohot hamaloteon niroha nami, siala padongan yomu, jala pangaramot yomu di ngulu nami. Lado akka silas niroha nang akka arsak masa di parnguluan nami ganuk marsada-sada. Sipata madele hami, lungun jala dok-dok roha nami. Sahirana sotolap ni gogo nami bebe, mangalo, jala mangadopi na masa di parnguluan nami. Sipata lupa hami mamereng na humaliak kami, nagodang dope naikon mangadopi akka parukilon, nang parsahiton, nadao ubal gasian na masa di ngulu nami. Papos maroha nami ganup, say nadonganamu dohami, mangadopi sudenai, jala monang dohami di ujung na, lau molohot haporsion nami. Hubuak kami di tangyang nami, sude akka ruas na di bagasa pakirimon di hamalumon ni sahit. Lehom magogo dohot pos niroha, lahom madalani sude proses pengobatan. Pasu-pasu akan naniula ni keluarga, asa boy tupa sude biaya narikot, ikop paradion ni nasida. Ukap maroha nami ganup, asa boy hami mangurupi akadongan nami. Patau mahami gabe pasu-pasu di nasida, parbue ni haporsion nami. Dak surau dohonon sisiamu hami, alay dang diulau kami na hubar tulomo ni roham. Ahama ulaning Tuhan, pinangido ni roham, sian hami tinopamon. Ahama ulaning Tuhan, bahenon nami tau pasangapon, jala tau pujiat di goharmu. Saya ajari hami Tuhan, saya parbisuhi, dohot tau dinami, asata kasuboto hami, laho palas roham. Akka kegiatan di gereja na dipatupa, ni huriam,
ima retreat remaja, nang retreat sekolah minggu, nanang dipatupa dia ka ari na mangihut. Dalan laho patang haporsiaw ni akayanakon nami may Tuhan, pargugoy aka pader, pargugoy aka guru sekolah minggu, pendeta nang aka parhalado nanang mendampingi nasida. Tung di bagasan pangaramotio muma nasida laho patupahon saluhut nai. Pada umanang aka parmarahan sian nasida. Godang dope akaulan ni furiam si patupon nami. Pertaniangan wik, pertaniangan kategorial, latihan kor, aka ulaun koinonia, marturia dohot diakonia. Sude nai Tuhan, tau hasangapon, jalaha muliom ma diguarmu. Unang magugonami hupangasak ko kami, alaytung mga sakon ho mahami, laho mangulaho ni sude. Leho mahiras ni roha di sude parhalado ni huriam, laho mangulahon, akatugas pelayanan, naung di pasahat, jalanong di jalo hami, dinap hupelehon hami diri nami, gabe pangula di huriam. Suang songoni nang aka guru sekolah minggu, pendamping remaja, nang sude aka ruas nadohot mangurupi pelayanan di huriamon. Pasu-pasu mama akan naniulani tangan nami, lehon bisuk di hami ganup, asa huboto hami, dia dona porlu, jala dia dona holan hagiot ni daging nami. Gabi akan atoras na bertanggung jawab mahami, di ianakon nong di palumehom mi di hami, boi hami mga leon panuluan na denggan di nasida, jala boi mangajari, jala manugu-nugu nasida, asa marsi hohot di dalammu sahat rodi ujungna. Pardosa na godang dohami Tuhan, ramun dohami di jolom, saya sama sude dosa pangalosyon nami, asa tama hami di jolom. Dina hurang malo hami mangidut ho, dina sosikop tangiang dohot ele-elek nami Tuhan, pasikop mai di bagasan guar ni anakmu, Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Maredema kor ama jetun.
Marede Mahita sian bukwede nomor 730 sada ayat sada rodi 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Salam. Horas madihita. Hatani debata. Nagabe ujahan ni jamita dihita. Di minggu paduahon dung Trinitatis. Imana tersurat di 2 Musa 10 sia manang Keluaran 19 ayat 1 sampai ayat yang ke-8. Sonon ma hatana parhubasun Israel majalo pati ni dibata. Patulu bulaton dung ruar halak Israel syatano Mesir. Yari nasasare sahak manasida tu halongonan Sinai. Ay borhak do nasida siar rapidin. Gabe sahak manasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonani. Di sido marsaro Israel todong ni duluki. Dunginakok masih Musa tumopok di bata. Jadi di juhun jahuba matu ibana sian dulu kinin nama. Songonom ma dohonom mutu pinopar ni si Jakob. Pabomu matu hala Israel. Nunga di idahamu nahubaini tu hala Misir. Nahubuani hamu hira di atas ni habung ni pidong Raja Wali. Pasahat hamu tuahu. Ope molo ditangi kamu suaraku. Jala diraduti hamu pada nahuba ini. Jadi hasiakku mahamu. Sian nasa bangso. Ai guk dia udo liat portibion. Menjadi harajaun malim-malim mahamu. Diau. Jala bangso nabadia. Ima akka hata sidohonomu tuhala Israel. Jadi Roma si Musa di jo maka situa ni bangsui. Jala diatur hon tujo lo nasida sudia kahatauding. Akan atinonahon ni Jahuba tuibana.
Jadi sahata masadok bangsui mangalusi akka didok nasidama saluhut na pinabuani Jehovah bahenon nami ma. Jadi mulak masih Musa mabuan akka hata ni bangsui tu Jehovah ima sahakna. Urian itu hatta turpukon ima parhubason persiapan majalo patik ni di bata. Ayang go patik ni di bata do akka proses na cupahita do di bidutul pulusada ayat 10 1 bidutul 22 ayat sada 1 ayat 25. Jadi anggo turpukon ima persiapan parhubasan majalo patik ni di bata. Di dolok sina ma bangsoi mangulon. Dung 3 bulan nasida mardalapat. Di pauli nasida ma udung-udung manang parlape-lapean. 2 papahenan ni debata di paingoton tu nasida di dolok sinai 2 papahenan ni debata na luar biasa na dahsyat na mengagumkan ahame ima papahenan ni debata maradopo bangso Mesir. Bangso ujui na bangso na luar biasa. Bangsa yang kuat. Bangsa yang tidak ada tandingannya di dunia. Jalan apa 2 hon, pabahenon ni di bata, tu bangsui. Sahat tu dolok sinai. Ima dibuan nasida songon na di atas. Habong ni Pidong Raja Wali. Pidong Raja Wali ima burung yang sangat-sangat spesifik dan kuat. Di hati-hati di tonga-tonga ni bangso. Urian itu hatta adong 2 hal nama serikot berengota na masa di dolok Sinai. Ima taringot tu padan. Di sada sisi di bata marpadan do bangsui. Di sisi nasing bangsui marpadan tu di bata. Mapadan ni di bata. Ima gabe bangso manang umat hasian nasida. Molo ditangi hob bangsui suara dohot hata ni di bata. Molo dirado tinasida badan na binahin ni di bata. Gabe bangso hasian manasida. Bangso kesayangan dari antara bangsa-bangsa yang ada. Molo hubas nasida manangihon hata ni di bata. Muluhubas na sida makubasi hata ni di bata. Gabi bangso hasian mana sida. Napaduahon di padat to bangsuima di Sinai. Saluhut na pinabuan ni Jehovah saya bahenon nami ma. Di mulut bahasahon hapena ni do ni di bata. Hapena sinuarahon ni di bata. Iko bahenon nami do. Atik be maralo tu logika, tu pikiran, tu kebiasaan. Tengok do si Petrus. Itawi mungasaborngin nasida marjala dangadong dapok tikkin ang gosada. Alay pajupang nasida do Tuhan Yesus
idok Jesus matu nasida sapak kumajalami tuno bagas aturanna dohonon nasida man yang ngasaborngi kami saborngi manipat dangadong dapo nanggo sada nanggo si pasik pedang arongin na ale ala homad dok idon waing ido persoalan na ala homad dok ala hatani di batado sapak ko kami pe jela dapota do nasida amin amin dapota do tahe dapota do dapola nang mariba jala nasida mono tabahasa muse ikono tibodo hatani di bata sian nasa hatani jolma penguasa na di Portibion ikono tibbo rujukanna acuanna di ngolu niakana porsea ima hatani di bata dang hatani na malo dang hatani parhuaso amule kadongan gabe jolma hasian Swidu halak las dorohana molo didok hasian ati anak hasian hela hasian boru hasian ruas hasian parhaladu hasian puasa didok alani haburjona alani haringga sonna marhobas helai dangi woto na luja kaya dong do hela na holanda hudul takko to dia kapunga muna atari pakke jas do dasi asaunang doho marhobas jala dang boy ta sangkal adong do ruas do parhalado na sumangulah parhubasun na. Adong duhuboto. Sada situa. Dung jalo tohonan na sampai berakhir. Tidak pernah tampil. Alay di ba? Do di silang na situa on. Di son maradian. Bayangkan. Di HKBP at tong dangarong na boy mangupati. Odon lain, nagabi persoalan, nagabi tanda tanya kita. Puasa di dok hasian, udok nakin, elusna ima halani haringga sonna do burjuna do. Adong dona holan omdo, omong doang. Dakola di punguan. Au dak kiado pe memang didok tuau hela hasian. Ala memang bedang apala burjua marhubas. Ala memang di punguan ni gabe sibuan hatani di bata duau. Perjamita. Tidak koto nalani dak kia didok. Emulo makubasi hatani di batahan yan, dono de hasian. Dakulam makubasi jagal, do makuk do piring. Alay nang makubasi hatani di bata dohonot tadi nabucu. Alay unang pola dohot tita marhasian. Pola di bata marhasian. Puasa. Di batado si daroha perbagasan. Ulo no marhapatiat tu nahurang denggan hasiat tay. Alani tapasobu magabi hasian ni di batahita. Di bagasat turpukod di halomohon di batado hita gabi hasian. Ima kana hubas manangihon suara ni di bata. Akan hubas makubasi akapadan ni di bata do padat tatu di bata.
Ini benar di HKBP satu-satunya liturgi ibadah yang paling sempurna. Saya tidak sombong mengatakan itu. Setelah diteliti, ibadah ni minggu ni HKBP na paling sempurna. Alai HKBP dang murni be Lutheran. Alai nga Calvinis. Molo Lutheran perjamita itu manguluhon permingguan. Alai molo Calvinis para gedeiro manguluh permingguan. Anggulang kata tonga Lutheran pio. Aladang di tonga-tonga. Wasa hudok songoni sebanding do di ibadat ta hita manangihon hatani di bata dohot hita ditangihon di bata. Gudang duhuria aliran mulai dari awal sampai akhir ulah pemujian penyembahan parendeon sampai loja sampai habis energi sahabat tuna tu mangihok kata ni debata loja ma gedak ma modohodok ma murung ma ngences ma na utama di ibadah dang namadok dang perlu hita begion ni dibata alai na utama iko sebanding do hita manangihon debata do hita ditangihon debata. Anggo padita Dr. Stephen Tong luar biasa lupa dona. Halak na huria na manang punguan na say hatana suarana si tangihonon ni dibata. Ape dang manangiho kata ni dibata. Dido ibana do dang tod di porbadia na mangula di si. Alay tod di ni setan do. Luar biasa kan? Ini benar HKBP mau lihat ma di Serpong. Habis pengakuan imam baru markorate. Sangat nama sahih tahe sebelum nagudang nasadar HKBP nuaing. Alang guna zolo. Ula fotum markur. Ula margajang-gajang festival. Satu sebelum jamita. Bahkan ada ruas alanina markur do iban war minggu. Bahkan ada do di sana huria ala daerah pariwisata. Hola tikki markorino ro tu gareja. Duksinong markor silumay ba na mula mo sa tulon na. Bayangkan isima debata na sutarimas ngoni. Ima hamule kadung sa porsyaon buhado hita. Manangihok kata ni bata. Unang hola suarata. Dakolat tu di bata. Do tulungatta. Buhado hita. Buy sabar manangihon. Gudang do halak na susabar manangihon. Senek kulan neng makatay. Hindi benda dong istilah. Unang jo sego tapi hatakku. Kurian itu hatta alani kota dajala tadima hita hasian. Sian naso hasian dalam hal aha. Ima persekutuan yang akrab, yang intim dengan Tuhan melalui firman-Nya. Tiada hari tanpa firman Tuhan. Tidak merasa lepas rohana molo sojolo tangi okata ni dibata lau marhubas lau karejo lau berangkat. Alani amule kadongan dang
olo debata tebang pilih lau manguhum mabaik ganjaran. Tidak mau tebang pilih. Hasian manang nasu hasian, mulo diulahod dosa diganjar, diuhum. Ido patokanna. Dang songon dihita rupane moloduk kasihan, babu mak dibebaskan mai. Jalaga besobong mak. Sian nasa marga, sian nasa hom, sian nasa bangso. Hita ma marga na pinilit. Hamalimon na raja. Ima na magkubasi si hubasan di harajaon ni dibata. Di ayat 5 di dok nakin. Jala di sada Petrus 2 ayat sia. Di dok. Hita ma bangso na badia, bangso na pinilit. Hamalimon na raja na say makubasi hata ni dibata. Jala di pistel tenak ki di do. Danga dong lapatan na hita hasian. Yang go sumangula sumangulu do haporsyota. Danga dong lapatan na hita huria colma Kristen hasian. Anggo sumangulu anggo sumangula do haporsyota. Amin. Puji-pujian amulateon di sobaho rohanami tuho. Alanungat tolhas hatam tuhami. Napaingot tok kami ale Tuhan. Na diigil hodo hami gabi halak hasian. Baik di tonga-tonga ni keluarga, unguan, lungo binang di tonga-tonga ni huriam. Ima nasoma pasohotan, manangihon mangulahon makubasi hatam. Atau ngali Tuhan, tiada hari tanpa firman Tuhan. Hatam na kubegi hami sian si ete hetohon nami. Evaluasion nami may manang dia pahoton patuguhon hapursion nami. Manang na diay nong huulahok kami tingulu si ganupari. Muliate Tuhan, darida di HKBP Serpongon, na utama ima manangi hokatam, takkulan hata nami suara nami tangi honummu. Idu iban na dibayan di huriam HKBP, ina terahiron, iko say pengakuan markur. Alani dung say pengakuan dang buoy bekor, dang mungkin bekor gudang. Dang nadi salah hoko ale Tuhan hami markur di ibadah. Alai unang gabe alani gabe dang takas sami manangi hokatam. Gabe dang sempurna energi nami tiki nami lahu makubasi hatam. Pasu-pasu mahuriam semakin baik tua katik kinaneng roh. Semakin hobar tuatam pangulon nami di HKBP Serpongon. O manahu puji hami, o manahu sobah hami, ali Tuhan Yesus Kristus, Rabdo todi porbadia, asimaroham. Amin. Tapasahap Marede mahita los tapasahap piliata, Kedeta nomor 726 mamuka siainat sada. Yesus hapus aku, urang
posaku unang awasomu O sambing rajaku menolong aku naposan doamu di harajaanmu senang merahku duntakas diamu o sambing rajaku jala oloanku seorang maharohaku duntakas diamu o sambing rajaku jala oloanku. Tatangyak ko mapiliat tatu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Oro haroroan ni saluhut si leo-leo na dinggan do nasa ulibasa na muliutus. Upasahat tami masyan na nilong mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalara moti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni selioleo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Saya manami na di banua gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songopane sa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Amen. Udul Mazohita. Give the best For Jesus! Pinatikon hujur di kopini robean. Horas mahamu saluhutna, jala dapotan pasaulian. Shalom Amang Inang dan kakak abang semua. Kami aka remaja haka lebih sepong, madok mulia teh tuhamu aka Amang Inang, dohot tuhamu abang kakak sudena. Terima kasih atas partisipasi dan dukungan Amang Inang dan kakak abang dalam kegiatan pengumpulan dana Bible Camp FKKBP Serpong seperti bazar, penjualan map, kaos yang telah berlangsung sejak 28 Mei sampai 11 Juni 2023. Kiranya dukungan yang diberikan oleh Amang Inang dan abang kakak bisa menjadi berkat bagi kita semua dan kami anak-anak remaja. Mulialah nama Tuhan melalui kegiatan ini. Oh iya, kami mengingatkan kembali pada teman-teman remaja bahwa Bible Camp kita sudah dekat, yaitu pada tanggal 23 sampai 25 Juni 2023 di Villa Ratu, Pansewati, Bogor. Adapun perlengkapan yang harus dibawa remaja, yaitu Alkitab, peralatan tulis, sepatu olahraga, pakaian olahraga, obat-obatan pribadi, pakaian hangat, peralatan dan perlengkapan mandi,
Baju untuk 3 hari. Untuk remaja putri disarankan tidak memakai rok. Botol minum dan juga lotion anti nyamuk. Dan barang yang tidak diboleh dibawa yaitu 1. Rokok, 2. Minuman beralkohol, 3. Segala jenis permainan, 4. Handphone apabila dibawa, HP akan dikumpulkan, 5. Benda tajam, 6. Perhiasan. Sampai ketemu tanggal 23 Juni. Dah. Di bawah. Dulu diantar, sekarang ambil sendiri.